Acá estamos con el filtro extractor, la novedad en la Feria Colombiana Show del Hogar que ya se encuentra en Tikal Futura. No te lo puedes perder. Ok, Andrés, mira, vamos a hacer el jugo de la eterna juventud para que las personas se acerquen y lo prueben, que verdaderamente funciona. Mango, sandía, melón, todo esto bien lavado se coloca con la cáscara de la fruta y lo vamos a colocar por dentro del vaso. Herramienta que pela y cuela las frutas más rápido, más potente que un extractor. Ella va a pelar y separar, Eduardo. Ya no necesita de estar pelando ni colando las frutas. Como lo puedo observar, lo vamos a colocar acá limpio, puro, natural y colado. Mire esa delicia. Vuelve y la coloca sin echarle nada y la mujer va a degustar que su familia pruebe un batido verdadero. Mire, aquí está la cáscara, el corazón y la semilla.